Okay. Latihan tasrif dari Al-Quran. Pada bab ini kita akan mempelajari beberapa contoh tasrif dari ayat-ayat Al-Quran. Setiap kata yang dibahas akan ditentukan wazan dan bentuk asalnya. Fi'il madinya yang dimaksud. Bentuk asal itu fi'il madinya, tahu? Dari sebagian wazan-wazan tasrif yang banyak ditemukan dalam Al-Quran. Catatan, kerana kita membahas ilmu saraf, maka hukum yang dibahas hanya dalam ruang lingkup ilmu saraf. Perlu diingat bahwa ilmu saraf hanya membahas perubahan kata, adapun baris terakhir dari suatu kata merupakan ruang lingkup ilmu nahwu. Jadi sekarang kita bukan membahas nahwu, tapi saraf. Kalau nahwu kan harakat yang terakhir yang dibahas. Harakat kenapa Allahu, Allahi, Allah itu nahwu, tahu? Ya, harakat terakhir yang dibahas itu nahwu. Tapi kalau saraf, perubahan kata. Misalnya nasrun, nasru asalnya apa? Nasara fi'il madinya, kan gitu. Nah, itu saraf, ilmu saraf yang membahas perubahan kata. Ya. Oke, sekarang kita terus ke latihan tasrif sulasi mujarrad. Ingat lagi, tasrif sulasi mujarrad yaitu perkataan yang terdiri dari 3 huruf saja. 3 huruf semuanya asli. Itu sulasi mujarrad namanya. Sulasi mujarrad. Contohnya fa'ala. Apa maknanya fa'ala? Berbuat. Berbuat. Berapa huruf fa'ala ni? 3 huruf. Jadi fa'ala masuk dalam tasrif sulasi mujarrad. Ingat, sulasi maknanya apa? 3, kan? Bangsa 3, bangsa 3 huruf maknanya sulasi. Mujarrad maknanya asli. Jadi ketiga-tiga huruf tu asli. Apa contohnya lagi? Daraba. Daraba. Apa pada daraba? Telah memukul. Qad, ra, ba. Itu semua hurufnya asli. 3 huruf saja perkataan Arab. Memang macam itulah, paling sikit perkataan Arab ni, paling sikit adalah 3 huruf ya. 3 huruf. Itu akar katanya 3 huruf. Nanti kalau tukar jadi fi'il amr, memang akan lain lah. Ini kalau fi'il madinya 3 huruf. Aslinya ya. Oke, sekarang kita akan ambil contoh-contoh dari dalam Al-Quran yang 3 huruf. Yang sulasi mujarrad. Wazannya fa'ala yaf'ulu. Nomor 1 tu. Fa'ala yaf'ulu. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Kat sini kalimat apa yang ikut wazan fa'ala yaf'ulu agak-agak dalam ini ayat ni. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Boleh campak ni. Fathu. Nasara. Nah, Nasara. nasara dia dari perkataan nasru. Nasru tu bentuk apanya? Fi'il madhi ke mudhari' masdar ke fi'il amr nasru ni nasru. Amr. Takkan amr nasru. Masdar. Nasru masdar ya. Okey. Highlight dulu nasru. Nasru fi'il madhinya apa dia? Ikut wazan fa'ala Nasara. Nasara. Fi'il mudhari'nya Yang suruh. yang suruh ikut wazan fa'ala Yang yang suruh. suruh, ya. Nasara yang suruh. Jadi kat sini perkataannya adalah nasru. Ikut wazan fa'ala yaf'ulu. Tulis asalnya nasara. Artinya. Yang kedua apa? Ada 2 tahu. Fathu. Fatha yaftahu. Oh, salah. Fatha tak ikut fa'ala yaf'ulu. Oh.
Fataha yaftahu. Dia fa'ala yaf'alu. Ya, jangan terkeliru. Ini yaf'ulu tau mudhari'nya. Yaf'ulu. Kalau fataha, mudhari'nya yaftahu. Bukan yaftuhu. Yaftahu. Ikut wazan yaf'alu. Ya, kalau nak tulis, tulis saja. Fataha wazannya fa'ala yaf'alu. Fa'ala Yaf'alu, bukan yaf'ulu ya. Dia yang wazan fa'ala yaf'ulu saja. Jadi fatahah tak masuk. Kalau nak tulis sendiri tulis fatho ikut wazan fataha fa'ala yaf'alu kalau fatho. Kita boleh cek di buku saraf buku 1, kat situ ada. Ada sebelahnya tuh buku saraf buku 1. Apa? Kita teruskan. Kata nasru merupakan bentuk masdar dari nasara katanya. Kan dia dah bagi tahu pun nasru adalah bentuk masdar. Jadi kita tasrif. Nasara yansuru Nasran. Nasran, jangan cakap nasru, nasran. Masdarnya ikut wazannya lah fa'lan. Tetapi kenapa jadi nasru? Kenapa jadi marfu? Kenapa bukan nasran? Dia memang dalam tasrif dia akan semua akan bentuk mansub nasran, fathan, ilman, semua akan gitulah kalau masdar kan. Tapi kalau dah masuk dalam ayat, dia tak macam tu. Dia akan tukar harakat terakhir. Sebab sekarang tengok pada nahwunya, kedudukannya jadi apa. Faham? Tak masdar, Ustazah. Hah? Tak masdar, nasru ni. Tetap masdar, tetap masdar. Kalau di tasrif, memang dia nasran. Apa saja semua akan fathatan di akhirnya kan kalau masdar. Fa'lan. Darban, ilman, semua macam tu. Tapi kalau dah masuk dalam ayat, dia ikut kedudukannya lah harakat yang terakhir tu. Jangan taruh nasran terus. Sekarang nasru, sebab dia jadi fa'il. Idza jaa apabila datang. Jaa kan fi'il madhi. Jadi nasru fa'ilnya. Fa'il hukumnya Marfu. marfu. Nasru lah kalau marfu. Boleh. Nasrullahi, pertolongan Allah. Allahnya jadi mudhaf ilaih ya. Okey. Ada pertanyaan tentang nasru? Saya tak faham tentang masdar Zai. Sekarang kan dia kalau ikut wazan dia kalau ni fa'lan. Tapi kalau ditukar nasru ni macam nak kenal masdar macam mana Zai? Apa? Masdar. Okey, sekarang nak kena faham. Masdar tu bukan kedudukan. Bentuknya. Masdar tu kata bentuk. Macam fi'il madhi, mudhari, masdar. Itu bukan kedudukan. Itu bentuk. Ya, tapi bila ditukar nasru ni, kalau kita nak macam mana kita nak kenal dia masdar? Dia dah tukar nasru. Oh, Nak kenal dia. nak kenal dia masdar. Dia macam ni, sebenarnya senang nak camnya kalau masdar ni. Nak kata dia fi'il madhi, boleh ke nasru fi'il madhi? Tak boleh. Tak boleh sebab dia dhamma. Fi'il madhi tak mungkin dhamma. Kemudian kalau fi'il mudhari' Tak boleh. tak boleh, tak ada tanda pun fi'il mudhari' dia. Kalau fi'il mudhari' permulaannya yan suru atau tan suru, macam itulah. Ya. Habis nak kata dia isim fa'il. Nasru. Kalau nak kata isim fa'il dia kan ikut wazan fa'ilun. Bukan. Nasirun, kan macam tu. Atau kalau mungkin dia isim maf'ul, ikut wazan maf'ulun. Macam mana? Mansurun. Mansur. Pun tak boleh, tak Masrun. menjadi. Nak kata fi'il amar, unsur. Dia mesti sukun kalau fi'il amar selalunya. Okey. Tak menjadi.
Fi'il nahi lagi jauh. Kalau fi'il nahi pasti ada la di awalnya. Jangan. La tansur. Pasti ada la. Jadi semua tak kena, tak sesuai. Apa yang sesuai? Master lah. Boleh. Okey, okey. Boleh. Alhamdulillah. Okey. Kebanyakannya akan menggunakan masdar dia bila isim. Dia kan macam ni. Kita tengok pada makna. Nasrullah. Pertolongan maknanya nasrul. Pertolongan. Bukan menolong. Bukan orang yang penolong. Bukan penolong. Bukan yang ditolong. Okey, okey. Pertolongan makna dia. Kalau pertolongan, masdar. Terima kasih Zah. Boleh faham? Kalau menolong apa? Fi'il ke isim? Menolong. Menolong fi'il. Fi'il kan kata kerja. Fi'il. Jadi nasru bukan, dia pertolongan. Masdar. Kalau macam tu makna dia. Kalau tengok pada makna lah misalnya. Okey. Boleh. Kita teruskan. Sekarang innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'adzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kata kafaru merupakan tasrif lughawi dhamir hum dari kafara. Ya, fi'il madinya kafara. Di kafaru pun fi'il madi. Tapi dhamir hum. Cuba tasrif kafara ni, tasrif lughawi. Nanti akan keluarlah hum, baru dapat tahu yang dia dhamir hum kafaru kan kalau ditasrif dulu. Huwa kafara, huma Kafara. hum Kafaru. kafaru. Jadi hum kafaru. Coba teruskan, hafal tak? Dia kafarat, huma kafarata, kunna kafarna. Anta kafarta, antuma kafartuma, antum kafartum, anti kafarti, antuma kafartuma, antunna kafartunna, ana kafartu. nahnu Nah. kafarna. Sebenarnya dekat buku tak payah tengok buku saraf 2, kat buku saraf 3 pun ada setakat nak contoh ini kan. Tinggal nak kena tahu nak masukkan saja. Muka surat 169 tu kan ada kan. Oh, yang ini contoh mudha'af. Mungkin agak tambahan yang akhir-akhirnya je lah yang ikut. Irtadda, irtaddu kan di akhir-akhirnya aja yang bertukar. Muka surat 169 tu kan ada dhamir kat situ, huwa huma hum sampai habis. Tadi kita kan mentasrif kafara. Kafara, kafaru. Ikut yang huruf terakhir aja. Yang berubah kan huruf terakhir. Ya. Irtadda, irtaddu, irtaddat, irtaddata, irtadadna. Macam itulah. Boleh nak masukkan ke situ. Jadi tak payah buka buku saraf 2. Okey. Teruskan ke contoh seterusnya. Jadi kalau kita mengaji misalnya baca innal ladzina kafaru, boleh cantak sekarang kafaru ni fi'il apa? Mudhari ke madhi ke? Kafaru madhi. Madhi, dhamir apa? Hum. Macam tu. Kalau saya ambil lagi misalnya terus ya masih ayat yang sama. La yu'minuna. Yu'minuna fi'il apa ni? Madhi ke mudhari? Mudhari ya, ada ya di awal ya. Dhamir apa ni yu'minuna? Dhamir? Yu'minuna. Hum lah kalau yu'minuna fi'il mudhari, dhamir hum. Kita cakap page berapa yang ada?
180 pun ada. Saya 177 semua ada. Semua Semua ada. tasrif luar Ada, semua ada. sama sebenarnya. 179 mungkin senang nak ambil 179. 179. Itu kan ada yang ambil yang fi'il yasara kan. Fi'il mudhari'nya apa? Yaisiru. Yaisiru. Yang siru. Tapi yang kat sini saya minta yu'minuna. Cuba tasrif lughawi yu'minuna. Damir kalau damir huwa yu'minuna macam mana bunyi dia? Kalau Yu'minu itu aja kan? Yu'minu. Minu. Tengok muka surat 179 yang fi'il mudhari'. Ikut. Okay, cuba tasrif yu'minu dari atas ya. Mari. Yu'minu wa yu'minu huma yu'minani. Ke masih bingung? Yu'minani. Yu'minuna. Iya. Ma tu'minani kunna yu'minna. Anta tu'minu antuma tu'minani antum tu'minuna anti tu'minina antuma tu'minani antunna tu'minna ana yu'minu. ana u'minu. Minu eda. U'minu. Hah? Kalau anak aminu. Aminu betul ya? Sekejap. Bukan. U'minu. Minu. Dari mula tadi kan yu'minu. Yu'minu. Jadi ikut harakatnya dhamma terus. Kalau nahnu nu'minu. Nu'minu bukan na'minu ya, nu'minu. Macam tu. Jadi yu'minuna ni fi'il apa? Yu'minuna mudhari' damir hum. Damir hum. Okey. Teruskan ke sekarang kata apa? Wadkhuli jannati, dan masuklah ke syurgaku maksudnya ya. Wadkhuli jannati. Kata udkhuli merupakan tasrif lughawi dhamir anti dari udkhul, fi'il madinya dakhala. Udkhuli fi'il apa ni? Amar. Ya, fi'il amar. Sini tak ditulis ya? Tulis ke? Tak tulis, sendiri tulis fi'il amar. Udkhuli fi'il amar dhamir apa? Anti. Dhamir anti. Udkhuli. Kalau dhamir anta? Udkhul. Mentasrif fi'il amar senang saja. Dia cuma 6. Kan? Bukan 14. 6. Tengok balik ke muka surat 179. Ikut yang itu. Kat sini isir kan. Kita masukkan udkhul. Anta udkhul. Antuma udkhula. Antum udkhulu. Anti udkhuli. Antuma udkhula. Antunna udkhulna. Macam itulah. Senang saja. Jadi udkhul ni adalah perkataan dakhala, fi'il madinya dakhala ya. Dakhala yadkhulu mudhari'nya. Udkhul ni fi'il amarnya. Masuklah. Okey, teruskan. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna. Kata tatrud. Fi'il mudhari'. Apa ni? Fi'il apa ni? Mudhari'. Nahi. Mana mudhari' ni? Kan ada la. Ini nahi, la tatrud. Merupakan bentuk fi'il nahi. Itu ada fi'il nahi.
Dari tarada. Tarada fi'il madinya, tarada yatrudu, apa nih masdar taradan. Taridun matrudun, utrud fi'il amr. La tatrud. Itu nahi dia. La tatrud. Oh iya. Jadi la tadrud adalah fi'il nahi, larangan. Kan ada la. Jangan. Apa makna tatrud? Tak tahu. Patutnya dia sukun. Dhamir apa nih la tatrud? Fi'il nahi. Kita dah tahu fi'ilnya fi'il nahi, dhamirnya apa? Kita tahu dhamir. Kalau ni Anta. ah, Anta. Anta. Untuk fi'il amr dan nahi yang digunakan pakai cuma 6 dhamir. Ingat, anta, antuma, antum, anti, antuma, antunat. 6 dhamir. Oke, yang selain itu tak digunakan pakai untuk amr dan nahi sebab nak menyuruh dan melarang. Oke, kenapa sekarang dibaca kasrah wala tatrudi? kerana ada dua sukun. Sebab dia nak wasal dengan alladzina ya. Nak dibaca wasal kena taruh kasrah lah. Ya, wala tatrudil ladzina. Asalnya dia wala tatrud. Macam tu. Sebab pertemuan dua sukun kan. Pertemuan dua sukun maka salah satu kena taruh harakat baru boleh dibaca. Tatrudi. Kalau dalam bahasa nahwunya apa? Litakhallusi. Kalau ini boleh tak? Kalau taruh di takhalusi. Litakhallusi liltiqa'i sakinain wa hurrikat bil kasrah. Kerana untuk melepaskan daripada bertemunya dua sukun. Kemudian diharakatkan kasrah. Itu dia. Jadi yang penting untuk kita tahu maknanya Quran untuk cara apa supaya tahu cara memaknakan dengan detail. Makna kita boleh tengok kamus ya. Makna boleh tengok kamus. Tetapi untuk makna yang detail, siapa yang buat? Adakah kalimat ni past tense atau present tense atau suruhan atau larangan? Atau siapa yang buat, satu orang ke dua orang? Ke perempuan, ke lelaki yang buat. Itu semua tengok daripada sarafnya. Tengok daripada saraf dia. Ya. Cukup kita tahu saraf dia saja. Dah boleh untuk memaknakan secara lengkap. Macam inilah wala tatrud. Inilah tatrud kita tak tahu maknanya. Tapi kita boleh memaknakan kalau setakat nak cari makna kita boleh cari kamus. Boleh cari Google Translate. Kalau nak tahu makna. Tetapi sekarang nak tahu detail maknanya. Ini adakah perintah atau larangan? Kita harus tahu dulu daripada saraf dia. La tatrud. Apa bentuk katanya? Kita tadi dah jumpa fi'il nahi. Kalau nahi bermakna larangan. Okey, sekarang la tatrud ni dhamir apa? Anta. Jadi kita dah tahu larangan untuk anta. Kamu satu orang. Jadi senang nak maknakan. Jangan ... kamu lelaki. Boleh. Macam tu. Macam yang atasnya tadi udkhuli. Udkhuli kita tahu bentuknya dulu. Bentuknya fi'il amr. Udkhuli. Fi'il amr dhamir apa? Kena tahu kata bentuk dan dhamir. Itu je kesimpulan dia. Tahu kata bentuknya dan tahu dhamirnya. Udkhuli kata bentuknya adalah fi'il amr. Amr suruhan. So dia pasti suruhan, perintah. Sekarang udkhuli ini dhamir apa? Anti. Bermakna yang disuruh ni perempuan. Atau mungkin kalau bukan perempuan dia kalimat yang menjadi rujukan di sebelumnya adalah mu'annas. Kalimatnya mu'annas. Udkhuli jannati. Siapa tahu kat belakangnya ni siapa ni? Masuklah kamu ke surgaku.
Tengok. Udkhuli jannah. Ya ayuhan nasul mutmainnah. Irji'i Ila rabbiki radiyatan mardiyah. Udkhuli jannati. Ya ayuhan nafsul mutmainnah. Nafsu, jiwa yang tenang. Tenang. Yang disuruh. Kalimatnya adalah muannas ya. Nafsun tu muannas. Sifatnya mutmainnah. Mutmainnah kan muannas. Jiwa yang tenang. Makanya perintahnya kat sini dhamir anti. Muannas. Perempuan. Udkhuli. Boleh? Okey, teruskan ke fal yanzuril insanu ila ta'amih. Perkataannya adalah yanzuri. Merupakan bentuk fi'il mudhari' dari kata nazara. Nazara yanzuru sebenarnya. Yanzuru. Nazara yanzuru itu fi'il mudhari'nya. Kat sini aslinya dia sukun ya, fal yanzur. Kenapa? Sebab ada lam, ini lam amr namanya. Lam yang kat sini ni lam amr, lam perintah, tetapi dia bukan fi'il amr, bukan. Lam amr ni lam yang masuk ke fi'il mudhari'. Masuk ke fi'il mudhari' dia. Jadi kalau dah dimasuki lam amr, maka dia jadi perintah. Maka hendaklah memandanglah, hendaknya memandang al-insanu manusia ila ta'amih kepada makanannya. Macam tu. Yang penting kita tahu yang duru adalah fi'il mudhari' dan fi'il madinya adalah nazara. Fi'il mudhari' yang dimasuki lam amr ya, jadi perintah. Hendaknya memandang, macam tu. Fal yanzur. Hendaknya memandang al-insanu manusia ila ta'ami kepada makanannya. Makanan. Siapa yang ikut kelas yang hari Sabtu ni baru belajar lam amr tu hari. Lam amr menunjukkan perintah, dia masuk ke fi'il mudhari'. Jadi fi'il mudhari' jadi perintah kalau dah jadi macam tu. Ya. Bukan setakat kata kerja aja tetapi dengan perintah sekali. Hendaknya memandang. Macam tu. Okey, teruskan. Sekarang wazan fa'ala yaf'ilu. Tengok nombor 2 lain ya, nombor 1. Jangan terkeliru. Fa'ala yaf'ulu nombor 1. Yang nombor 2 fa'ala yaf'ilu. Ini wazan bab nombor 2 kan? Aku yakin. Fa'ala yaf'ilu. Apa yang ikut wazan fa'ala yaf'ilu? Yauma la tamliku nafsun li nafsin syai'a wal amru yawma idzin lillah. Kata tamliku merupakan tasrif lughawi dhamir hiya dari yamliku, fi'il madinya malaka. Malaka yamliku. Malaka fi'il madinya, mudhari'nya yamliku. Ikut wazan yaf'ilu. Fa'ala yaf'ilu. Malaka yamliku. Macam tu. Sekarang kenapa tukar tamliku? Sebab dhamirnya hiya. Kalau dhamir hiya kan bermula dengan tak. Kalau tak ingat boleh tengok balik yang kat muka surat sebelumnya lah. 187 pun ada kat situ. Tengok dhamir hiya. Fi'il mudhari' 187 tu ada tarda. Kalau 2 kan yarda. Tapi kalau hiya tarda, dia tukar tak kan. Tamliku. Sekarang tulis kalau nak tulis terangannya. Fi'il mudhari' dhamir hiya. Bawahnya tak ditulis tau yang dia fi'il mudhari'. Tulis sendiri. Fi'il mudhari' dhamir hiya. Asal katanya malaka. Malaka